Gusii iga iga in terms of leadership intobwate the senior people basabire in different capacities in leadership. Abwo baroro nomosike Ongwae, Professor Ongeri, Obure and the rest including Machogu. These people have served. But these people are quiet. They are not talking anything. They are not giving a community ng'ai bagochia. We have another team bono ere with the president egotebia abananchi please tiga tokore ki? Tiga tojoinie president erinde tonyore one or two. We have another team ere ODM ekobwatesia omogere ng'a tiga tobwatie omogere akwane on our behalf. We have another team yachire egoteba ng'a omogusii naintwe goika twetenenere. Alright? Na intwe nabo tokogenda enegotiating table toisaranse oo eyio ekorau na omosike matia matiang'i. Now, abanto aba chigroup echi chionsi nchiri amo. That's why I'm saying mogusii ntorache amo. But views chia abananchi abange baria bare eground baitabire naki tiga omogusii achiche amo toratiga amang'ana y'omogere toratiga amang'ana ande omogusii arache amo first then buna omogusii we can go to the negotiating table now with other leaders from other areas then torore ng'a inki tokonyora yes. Amang'ana maya sana matirita.